Arkanolla añára kiyólla en gorídde? Añáráre ze kanun solar, iín ki sola foredde kanun né? Hánnassún añáráre duk dibálla gorédde no iín? Étolla arí añáráttu mariyóre luwa foredde ítarare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 1 tarík, 7 mac, 2025 or mazé Arakan Daily News or torfóttun onorá beggúnoré estekbal gorómor. Arakan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor iín óiye de, Arkanor Mondur uttore terrorist Mog bagi loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre aró uggúa zobordos larái óiye de hóbor. Mog bagiye Butidongor Rohingya dongor mazé asé de Rohingya ókkolor sarigán mosítore Mog bagir military camp banaiyóre estemal gorédde hóbor. Arkanor Mondur mazé Rohingya ókkolor sompotti ókkolore terrorist Mog bagiye isab kitab goríyóre meddeng gorédde hóbor. Ar uggúa óiye de Malaysiar hóbor. Malaysiar mazé yar age cántir sáte center fara goríbolla buliyóre fulic ókkolore 5 din agottún zanai raká foittó. Héndilla zanai no raké en hoilé mottor fulice aiyóre dóriyóre zoribana goittó. Ar center fara gorédde halot yíanoré báñgi felaitó. Kanun híbare aziya bodoli felaiyé de hóbor. Arkanor Mondur uttore terrorist Mog bagi loiyóre Arakan Rohingya Salvation Armyr dormiyanor mazé gono gono larái ókkol óat táke. Junor 27 tarikká yó larái uggúa óiye, larái ibá óiye de 27 tarikká óiye de híbar hotá hoidde no. Ibá 28 tarík edde 29 taríkor mazé óiye de hóbor híbare boyan gorídde. Larái ibá dui hissá goríyóre óiye. Foila sátor mazé 28 tarikká háñzinna 10 bazottún 29 tarík raitor 1 baze fán larái ibá soillé, larái ibá soillé de zaga óiye de Bodulafara de Lamba Bilor elahar mazé Bangladecor bordaror mazé Arakan Rohingya Salvation Army edde terrorist Mog bagi dormiyanor mazé e hotornak larái ibá óil. Yar bade 29 tarík binna 6 baze Kemmong Segor mazé larái ar motto lagatar cúru óil. Larái inor zoriya ki nuksan óiye héen hoilé, Bodulafara de Kemmong Seg dunú zagar larái ibár mazé Mog bagir torfóttun 31 zon manúic mara zaiyóre 40 zonor uore gali óiye de yían ARSAr midiya ókkolor torfóttun zana giyé. Larái ibár mazé yó ARSA kamiyabot asé. Kiyólla hoilé ARSAye agottú lóti toiyari goríyóre Mog bagire sairó dhakottún gíriyóre maijjé de hétolla. Aró ARSAr torfóttu hoódde becá becí samana ókkol Mog bagir dóriyóre loi féli faijjé buli yó ARSAr midiya ókkolor torfóttun leikké. Larái iín de asé Mog bagiye ARSAre tuaiyóre maijjé de no, ARSAye Mog bagi hoçé asé saiyóre gíri gíriyóre maijjé buli ARSAr torfóttun midiya ókkole leikké. Mog bagiye Butidongor Rohingya dong hoóde fara yíanor mazé Rohingya musolmanor sarigán mosítore Mog bagir militaryr camp banaiyóre estemal gorédde hóbor. Terrorist Mog bagiye Arkanor Butidongor Rohingya dong hoóde fara yíanor mazé asé de Rohingya ókkolor mosít sarigánore Mog bagir noiya manúic dola goré de militaryr asong banaiyóre estemal gorér buli AEN midiyar mazé leikké. 2024or mazé Mog bagi loiyóre military loiyóre larái ódde thaimor mazé Butidongor mazé asé de fara ókkolor mazé Mog bagiye oin dórai di baade fara ókkolottún Rohingya musolman ókkolore adama gorí goríyóre niyalai diyé, guli mari mariyóre niyalai diyé. Niyalai di baade yar baade, larái ókkol hótom ói baade dó farar mazé manúic ókkol wafes zaibolla no de. Manúic ókkole farar mazé wafes zaito sailé inore guli mare, inore dóri loi zaiyóre ziyól golai de, dóri loi zaiyóre hótom gorí féle, ek mota házai féle. Toi manúic ín wafes zaito no de. Ítara zaito no dile here zai no fare. Toi 2025or Me maccá Rohingya dongor farar manúic inore nizor farar mazé zaibolla ejazot dil. Nizor farar mazé zaibolla ejazot dile yó farar mazé ekkán fara asé de, Alleiwa hoóde fara yíanot be zaito diyé de. Ar farar doin dhake, uttor dhake ziín fara ókkol asé, hínor mazé zaito no de. Fara yían dhoóñr hísafe ítara zaito diyé de honnánot, bana Alleiwa mazor farar mazé, Rohingya dongor mazor farat be zaito diyé de. Uttor fara, doin fara ínor mazé zaito no de. Toi uttor fara, doin fara ínore Mog bagiye kobza goríyore loiyore rakí di félaiye. Here Rohingya ókkolore goilto no de. Fara hínor mazé yó Rohingya ókkolor beci mosjid ókkol, modorosa ókkol, moktob ókkol, héndilla dórmo goré de zaga ókkol beci asé. Ar cúndor cúndor gór ókkol asé. Gór ínore Mog bagiye kobza goríyore ekbare loi félaiye. Ar here asé de mosjid mosjid modorosa hoi faro to, musolman ókkolottún mosjid modorosa hoó de híin nizor górottunaré kimot, nizor górottunaré kimoti, ínore kimot bicí de. Toi mosjid modorosa ínore Mog bagiye hondilla gorí estemal gorér en hoilé military ókkol, tará military ókkolor sekeng banaiyóre noiya manúic ókkol dola gorí hére raké, noiya manúic híin hére ailé mottor hére goppúe gorí, nasi, nicá há, e hálot ókkol híin hére goré. Buijjó né? Hálot híin Ruáingga dongor Alleruwar mazor farar manúic ókkole híinore dekíyore tará bilkúl boddac gorí nofaríyore tará hóbor zanaiyé. Butidong Rune mazé Mog bagiye bana Ruáingga dong hoó de fara yíanore kobza gorí raikké de no. Butidong mazé 40cánor uore farare Mog bagiye kobza goríyore raikké buli AEN-or hóboror mazé leikké. Mondur tounor mazé asé de Ruáingga ókkolor sompotti ókkolore Mog bagiye sarang gorédde hóbor. Arkanor Mondur tounor bútore asé de Ruáingga ókkolor falok januar ókkolore sarang gorér. Falok januar hoilé goru asé, muc asé, sóol asé, kura asé, héndilla januar ókkol góror mazé faliyóre raké de, e héndilla januar ókkolore ítara sarang gorér. Sarang gorér de hondilla hoilé, hon górot mazé goru houwa asé, muc houwa asé, sóol houwa asé, kura houwa asé, héndilla goríyore sarang ókkol gorér diya. Toi górore sarang gorér. Góror mazé gór barí né náki lamba né, hottór, góror size yián hottór, hondilla, sáni ki. Ar manúic ókkole sífuare gorédde óite gile honókkan duandar asé, duan yián keén, kicó dóri, arang hodún, nafa hodún, endilla eriya, endilla sarang ókkol gorér. Toi Mog bagir torfóttun aró order goijjé de ki en hoilé sarang yián Disemboror bútore goríyore di féla foribó. Mani aiyédde 12 maccá, 12 macor bútore sarang iín goríyore di féla foribó. Toi ítara de sarang iín gorér, sarang iín kiyólla gorédde yían ítara kúfiya raikké, ítara yían maincóre zanai no de. Kiyólla sarang gorédde, kiyólla sarang iín gorédde ítara Ruáingga ókkolor malfottor, cis ókkol, sompotti ókkolore ítara endilla gorí sarang iín kiyólla gorédde yían Ruáingga ókkolore Mog bagir torfóttu yían zanai no de. Tuáñra honódin honó decór mazé endilla sarang ókkol soillé hoódde yían tuáñra honíke fúinno túinno de asó né? Ruáinggar uore ki mamela ókkol soler fán lager? Tuáñra ekkána gorí báfi só. Buijjó né báiyain ókkol? Toi añárattún Arkan yían lagibó né no lagibó? Añára Arkanore, Arkanolla añára kiyólla en gorídde? Añárare ze kanun solar, iín ki sola foredde kanun né? Hánnassún añárare duk dibálla gorédde no iín? Étolla arí añárattú mariyóre luwa foredde ítarare. Ehón añára saiyúm de hóbor íba óiye de Malaysiar hóbor. Malaysiar mazé yar age cántir sañte sendafra goríbolla, monca zahér goríbolla, andolen goríbolla, fulic ókkolore 5 din agottún hóbor zanaiyóre raká foré. Fulic ókkolore 5 din agottún inform gorí baade, ítarattún permission loi baade, ze honó ekkánor babute cántir sañte sendafra yían gorí fare de. Toi héndilla fulicoré zodi 5 din agottún sendafra goríbolla ammíng loiyóre no laké de óite gile fulice aiyóre sendafra híbar mazé pawang goijjé de manúic ín beggúnoré di fare, ocánti di fare, dóri yó fare, ziyól di fare, zoribana gorí fare. Ar sendafra íbaré báñgi feli fare. Toi yar age Malaysiar mazé kanun híba accíl. Aziya Malaysiar kanun híbaré Malaysiar kuthor torfóttun, Malaysiar bodda makamar torfóttun kanun híbaré mani ki pepiyak gorí felaiyé, kanun híbaré ar kanun híba ar salu no tákibo, kanun híba ar no solibo. Aziya Putrajayar makamattún faisala goijjé de, yar age zeén 5 din agottún fulicoré inform goríyoré cántir sañte sendafra goríbolla ammíng luwa foittó, héndilla kanun híbaré aziya bodoli felaiyé. Aziya eggúa Malaysiar Putrajayar kuthóttun faisala goijjé de ki kanun íba ar no tákibo, ar héndilla 5 din age ziín niki fulicoré inform gorí baade gorí faittó sendafra búe, héndilla honíke zodi sendafra búe íba goríbolla 5 din agottú zanai no fare héen goilé yó, ódode kanune ítarare sendafra goittó dibo. Toi gereftar no goríbo, ínore báñgi no felaibó. Yar age de héndilla sendafra goródde óite gile kanune íbaré báñgi felaitó, íba ammíng sára tuáñra íba gorí no faribá. Héen hoiyóre kanune aiyóre ítarare, mani, zaré cásti diya foré ítarare cásti dito. Toi maiddór goríyoré sendafra búe ín báñgi felaitó. Toi kanun híba aijja no more, kanun híba aijja lóti ar no tákibo. Ar Malaysiar mazé kanun híba ar nái. Ódode agottú zana foribó fulic ókkolore. Honóki zodi agottú zanai no fare, zanaibolla thaim no fa, zanaibolla honókkan hálot loiyóre, honókkan moksódor zoriya no fare, no faille yó honó muckil nái. Aijja zibá kanun nelaiyé, kanun íbar mazé óilde, Malaysiar mazé héndilla, yar age zibá niki decóitta ókkole sendafra goríbolla zibá niki kothín mikká accíl, agottú zana foittó, agottú zana fore de kanun íba ar nái. Agottú no zanaile yó solibó. Ódode maincé sendafra gorí faribó. Kanunottú ítarare ódode protection diya foribó. Kanune ítarar role ókkolore báñgi no faribó. Hén hoiyóre Malaysiar Putrajayar makamattún faisala bair goijjé de hóbor eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.